Ito po tayo idol ng gulay idol. Kamote, kalabasa, bunga ng malunggay idol. Yes, sa kamatis idol. Tapos na idol, lagyan natin idol yung talong idol at saka ang palaya idol. Yan na idol, oh. Nakulo na idol. Malambot na yung ating kalabasa idol at kamote. Lagyan na natin yung talong idol. Yan. Mamaya na yung panghuli na idol yung ating ampalaya na bilog idol. Native na ampalaya idol. Na galing sa mga probinsya idol, mga native na ampalaya. Malasa yung idol. Mapait pero malasa idol. Healthy. Yummy idol. Yan idol, no? Pili natin ilagay idol ng ating ampalaya idol. Native na ampalaya idol. Yung mga bilog-bilog idol na ampalaya. Malasa to idol. Yummy. Wow, yummy idol. Luto na po ang aking gulay idol. Tingnan natin idol. Yung sabaw idol. Wow. Yummy idol. Panalo. Sarap idol.